guys, ikut aku yuk. Kita mau makan mie goreng Solaria. Aku pesennya ini mie goreng ayam, jadi udah pasti dong ada potongan ayamnya dan juga itu ada baksonya, bakso ikan deh kalau nggak salah. Terus juga ada potongan cabenya guys, karena kita pesennya yang pedes. Jadi langsung aja cobain, dadah!